ke a o dumedisa momamedi wa tshebeletso re dula tlasa modumo wa lentswe la modimo leo re le fumanang ho diotorno makgaolo ya bobedi mme re bala temana bobedi ho isa ya boraro. Jehova a mpolella a re le potuluhile thaba ena nako e lekaneng le bang nqa ya leboya. Lena ke lentswe la hao morena le hlonolofatse le hore fatsela ka lona mme a le khutle ba bang re se reng ka tsela e nngwe ya bophelo tlasa tataiso ya hao ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Ho lekane jalo ka ba Kriste re batho ba phelang ka ditlwaelo ho fitlela re se re tlwaetse maemo ao re phelang ho ona ile a lokileng le ha sa loka. Nako eo re qetang ka hara maemo a jwalo e qetella e etsa re se bone letho le lebe ka ona. Hona le maemo a sa re sebeletseng empa ka lebaka la ho tlwaela ho ba ka hara ona ha re bone ho se phoso hore re iphumane re le ka hara ona. Ho se molemo wa letho leo re le unang ka hara ona. Ana ke maemo a Israele iphumanang le ka hara ona. Modimo ba ntshitse kgepeta ba furalla ho tujwa le tshotleo tsa teng ba tsamaya lefelleng ka nako e telele ha ba fihla nako eo ba seng ba nahana ba tseba Modimo ebile ba o tlwaetse ba tseba ho shatela Modimo le bahlanka ba ona ho fihlela Modimo o ba lemosa ka moo ba sentse nako ka teng hara lefella ba iphumana ba potoloha thaba ya Seire ka nako e telele ho fihlela Jehova ba bolella hore ba se ba potolohile thaba ena ka nako e telele mme ho lekane a ba laela ho le banqa leboya le ha e ka ba o se o tsofetse ha o bone molemo wa ho fetoha kapa o fetola ka moo phelang ka teng ho lekane fetola lehlakore le banqa leboya se ka dumella maemo a o leng ka hara ona ho nkela qeto ya moo leeto la hao le lokelang ho fella teng. Menyetla e sa le mengata ka pele ho wena se o lokelang ho se etsa fela ke hore fetola tsela eo ntseng o tsamaya ka yona leba nqa leboya. Kajeno monyetla o leng kgale o lela o shebile mahlong se ka o tlohella ho lekane. Modimo o tlwile sello sa hao kgale o sotleha ka hara maemo ana a wena ka sebele o ikentseng hona. Modimo o re ho wena ho lekane ke nako ya hore o etse diphetoho bophelong ba hao. Se ka lebella hore motho e mong o tla fetola bophelo ba hao. Ema ka maoto kgale o potoloha thaba ena nako e telele nka mothinya o mong ha eba kgwebo ya hao ha isa sebetsa hantle ke nako ya hore o fetole letsoho etsa dintho ka tsela e fapaneng le ya maoba ho lekane le banqa leboya. Le haeba ba o boleletse ka moo o senang bokgoni ka teng le ha e ka ba o dihile moya ba o nyahamisa ka dipuo tsa bona se ke wa dumela hore ka maleme ya bona ba kwale ditsela tsa hao le menyetla e tlang o lebile o na le bokgoni. Modimo o bua le wena ya seng a lahlelwa ke tshepo. Mohlomong o tsamaile ho hohle o batla mosebetsi. Modimo o re ke re ho wena ha o mosebeletsi empa o ra mosebetsi ke wena ya ka etsetsang batho ba bang mosebetsi. Hangata re senya nako re batla ho batla mosebetsi athi tlhonolofatso ya Modimo ke hore rona re be bora mosebetsi ho lekane. Fetola lehlakore leo yang ka lona amoela tlhonolofatso ya morena mohau wa morena Jesu Kriste lerato la Modimo le kopano ya moya o halalelang a dikedi be le lona bohle. Amen.